Bienvenidos a un nuevo video de Enzo el Pro. Acá estamos en Find the Markers y les voy a enseñar cómo obtener el Cough Drop Marker o marcador de pastilla de tos. Si quieren, tienen que hacer esto. Y también les voy a enseñar cómo primero el Cough. Si quieren pueden montar la música para hacerlo. A ver, y el código que tienen que poner es Hillrock 3 veces. A ver. You're on the right track, but you're really wrong. What do you think Hill Rock means? Maybe you should look at the hill and see if you could find a marker. I'd say step on the rocks. Yeah, try that. Ahora tenemos que pisar todos los huesos que hay. Primero, sigan mis pasos. Como lo dije eso en el video anterior de este juegos. Hice la de Dream. Bueno, no hice la de Dream. Soy Dream. Creo que esos son todos. Vamos a ir abajo. Acá. Steven Pro. Ok, qué mal nombre. No, ¿por qué pisé los huevos? A ver. No, si no. Rock. What are you trying to do? Are you trying to get a marker? Well, tough luck. You won't find one here. Look somewhere else. Una vez más. Gosh, you're persistent. Fine. Take the marker. SMH. Esperen. Ahora el de error. Voy a esto. No sé. Primero sigan mis pasos al abandonado. Acá tienen a Marker Player, una referencia a Marker Player. Tenés que tocar las teclas con un son de vamos a la computadora y así consigues el error. Si quieren una extra, bueno, les voy a darle uno extra. Les voy a dar el marcador suyo. Es fácil. Ya me no recuerdo. No era. Me equivoqué.
speedrun número 7. Alguien se murió, vi su vida. Vamos. Y el este de gasolina está acá. Sean mis pasos. Pero estoy arriba del otro lado de esto. Vamos. Si quieren otro más, si quiero terminar el video, por favor. Bueno, les voy a enseñar cómo obtener marcador ganador. Smile. Primero necesitas la cara vencedora. Ya vuelvo. Chicos, tengo la cara. Sigan mis pasos con esta cara. Acá. No me cae. Desapareció. Me cae. ¿Cómo hice eso? Y a ver, y así es como se consigue el ganador. Bueno, y así es como se consigue estos tres. ¿Eran tres? Bueno, no recuerdo. No, 4. Estos 4 marcadores. Gracias por ver. Sí.